Yalega el Vice President Candidate del Partido Liberal na Ciudad de Zamboanga y Dinates Aga, Kongresista Leni Robredo. Este para conducir con el suma political sorties na Barangay de Canalar y conducir con el su Grand Rally na Summit Center. Yalyan el entero Mayor Vitaliano Agan Coliseum del supporters para uhi con el palabra di Robredo. Uno por uno, yaman recognize si Robredo con el Team Amarillo kay kandidato lokal na Ciudad de Zamboanga kita en cabeza el alcalde Ben Climaco. Huésped de honor en delante tarde na Dateline Teleradyo, el congresista, donde él ya presenta con el suma plataforma de gobernanza. Uno del maya discuti él abo el problema de kuryente aquí na Mindanao. Halos may monopoliya kasi. Ang napakahirap mag-apply ng bagong franchise. Kaya, kahit may nag interest mag-apply, hindi tinutuloy kasi nahihirapan. Ang dapat dito padaliin sana. Padaliin yung application process sa paglagay ng mga bagong electric electric power plants para para mas marami yung players sa field. Dahil mas maraming players, mas mapipilitan mababa yung kuryente. Pangatlo, kailangan talagang i-revisit yung EPIRA law. Alegre también ele na susubida ng mga surveys sa tiempo después que subi este junto con el Vice Presidential Bongbong Marcos. Dapang-dapa pa ako sa surveys, pinag-aaralan namin yung results. Ang mababa talaga ako awareness. Gusto sabihin, kaya maraming hindi ako yung preference dahil hindi ako kilala. Pero nabigyan ako ng pagkakataon na ipakilala yung sarili ko. Na-find out din namin from the surveys na napakataas ng aking conversion rate. So, yung pag-iikot ko, talagang yung multiplier effect niya malakas. Pangalawa, maraming nakakapag-identify sa akin. Dahil siguro karaniwan lang naman ako, ordinaryo. Hindi naman ako pareho ng ibang politiko, mga big time. Ako, hanggang ngayon, nagko-commute pa din ako. Junto con el Yalega, amo el su endorser también el artista si Dingdong Dantes, quien visita también con el estación del TV11. Junto con el na su rally, el endorsa también ele con el Sumauban Liberal Party na ciudad da encabeza el alcalde Ben Climaco. Albert Luna, Dateline Zamboanga.